Shrimp. Tatay na isang bukan. Nice. Pregnant niyo. I-release doon na pag pregnant. Bye, shrimp. Bye. Bye-bye. Click ikaw. Ano? Shrimp. Doon, nagkatuya. Nagkatuya sa manabaw, doon. Ano, to doon. Bye, shrimp. Eh, pwede magbasa ito dyan, bog? Abo pa yaho, shrimp po doon. Tatay, pwede magbasa ito dyan, bog? Doon. Hala! Oh, shrimp. And 3, 2, 1, do race! Release yun natin, Sandra. Release. Wawa na sanda. 3, 2, 1, go! Go! Go, shrimp! Shrimp. Go, shrimp! Pag duya ka, flap ka lang kakod! Ito suba, oh, to suba. Kawan iya, kato iya! Hindi ko tiyo mga Bye, shrimp. Kamong daywag, ano pa kamo iya? Ani pa mo na ila iya? Kaon fish? Kaon kamot bird iya, makaon kamo raw. Buntis din, buntis. Kaya bitawan din. Ito malaki. Yan, pakulan na yan. Uy, mama! Chicken! Isa. Everybody tulog, everybody tulog, like a monkey, like a donkey, cigarillas is you. I wallow like you look like an animal. Go back to Daisy, you go back to Daddy. Ulam yan. Dati Ulam. na pa sa akin bulagbog. Bye-bye yun sa shrimp. Bye, shrimp. Bye,